Cuman ingin mau menceritakan bahwa kalau sudah cerita masalah jin, tuyul, nyiblorong, sundil bolong, santet, sulit orang untuk tidak percaya. Itu ada. Kalau tidak ada yang namanya santet itu, tidak akan mungkin dalam Quran ada satu surat namanya surat Al-Falaq. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad. Nafasat, nafasa meniup-niup dengan sedikit air liur. Nafasa yang fusu fil uqad, pada simpulan tali. Perempuan yang suka meniup-niup pada simpulan tali. Jadi kalau dia benci sama ibu, sama bapak, diambil rambut ibu, rambut bapak, lalu diikat di simpulan tali, lalu di simpulan tali itu ditiup-tiup. Kenapa disebut perempuan? Karena memang sebenarnya santet itu ada atau enggak sih? Tapi akhirnya banyak orang malah kebablasan. Santet tidak ada, sihir itu tidak ada, hanya sebuah produk fantasi manusia saja, kehaluan manusia saja. Nun sewu, mohon maaf. Kalau sampai Anda berakidah seperti itu, sama saja Anda telah mendustakan Al-Quran. Dan ini adalah akidah orang-orang Mu'tazilah, bukan akidahnya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini hati-hati. Kita percaya bahwa sihir itu memang nyata. Kalau tidak nyata, tidak mungkin dong Al-Quran menyuruh kita untuk berlindung dari kejahatan sihir. Santet itu cuma ada 3 metode. Pertama metode racun. Yang kedua metode psikologi, yang paling banyak psikologi. Ya. Yang ketiga metode energi, tapi paling jarang dipelajari. Jadi cuma ada 2 nih yang kalau di Indonesia yang paling banyak dipakai sama racun dan psikologi. Kula niku buaga. Jadi ulama Quran tak bangga niku. Nggih puede. Mana kula bolak-balik ngomong mbek bojo kula mbek santai-santai. Ya, aku dikandani disantet wong kok maca donga santet iku ora bahaya. Ya biasa wae. Seperti itu. Nah, misalnya mati tenan ya aku maca Quran idza jajalhum la sa'suna sa'atau ada pasti. Lah pintu tapi aku wis mati muni. Waduh, aku disantet mati. Wis mati nelong. Setelah aku mati panjang ajalku tuh ya cara Quran lah tak seluruh nasa atau tapi kan berarti disantet Gus kalah. Nah, uang ditabrak ya mati, kena HIV ya mati, liver jantung ya soal sebabnya mati macam-macam, tapi Quran dua pakem sebabnya macam-macam lah pokoknya ide aja lulum aku ahlul Quran rangarang ono disantet uang mau jatuh bareng ini biasa mau. Tapi aku yakin gak pedas, maksudnya yakin. Biasa, maksudnya yakin. Mesti malaikat dia mau pangeran. Ulama jarang pateni piye to karep. Ora muatan. Ya karepmu iku piye yo. Iku mantap. Saking khusnudzon kula teng pangeran. Dan itu sah ya, artinya untuk hubungan seorang hamba mbek Allah napa? Sah. Sangat sah. Sing mamang malah sing rasa. Lho kowe wani didelok pangeran atimu muni, aku dilindungi ta ora? Pangeran ngurusi aku ta ora? Kowe wani di ati ngono. Kula pede. Kula nate niki kisah nyata. Nate kula nyaran ya, niku ten pinggir sareane bapak nang wit sukun ana dom ambek benang. Jorong desa ra santai. Tiang rame mergisake kula. Mesti pikirane tiyang sing disandet Kyai Indo. Ibu-ibu rada-rada do cerita seputi Gus jenengan. Wong temasan mriku berarti mboten mandi. Lu mau mandi nu akibate napa apa tergada akibat napa-napa. Paling banter kula mati. Niku mawon matine ora sebab sange. Nggih pancen wayahe napa? Mati. Apa susah sih kita Islam mulai cilik, iman mulai cilik sehingga urip Allah matine krana Allah. Iman kok dibulan baleni ku piye? Mulai cilik kita dilatih inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati ku lillah. Ora li santet li si. Kulo seneng ambek hadis-hadis sing model awam, maksudnya iku ulama gaul kancanan wong dolim yo oleh enak cara lo cocok. Dadi napa? Dadi kulo nak nyolawati nabi nu ya nabi cocok kula mbek jenengan karena ada repot. Dadi cocok kok dadi. Yen ora cocok ya dadi FBI, dadi golek-golek ngono. Nah nek kula cocok. Dadi ini tenan mboten guyon lho. Sebab itu Nabi berharap dengan metode itu kata Nabi fa'arju an aku na'atsarahum tabi'an ya.
Umpama Musa sadar, umpama Musa kaya Nabi Muhammad iso wae anake Firaun wis iman. Saleh ditenggelamno ning Laut Merah, ya ora diturunan wong tenggelam. Bapak sabar sithik iso wae diturunan iman. Salah ya sabar ditenggelam. Buktine Nabi Muhammad sabar sithik Abu Jahal duwe anak Ikrimah. Walid duwe anak kok. Dan banyak lagi sahabat-sahabat yang anaknya musuhnya Kanjeng. Ya sampean ora percaya, kayak takokno geng-geng teng Indonesia. Semua pondok di Indonesia. Sejarah ulama di situ mesti nobatno wong-wong nakal di seputarnya, di geng-geng. Akeh santri anake lonte, santri anake bajingan, santri anake sia situ. Karena itu tadi dalam proses sosial itu seorang ulama tidak melahirkan kebencian. Memang ulama tetap mengatakan maling itu dosa, selingkuh itu dosa. Tapi perilaku hariannya ketemu maling berarti tidak putih. Oh nggih ayai. Orang maling wong jahat. Apa kiai kan ngoten. Apa ketemu maling ya monggo nggih. Padahal ning desa kono terkenal apa? Maling. Nah iku tenan iku. Ya akhirnya kan mendapat simpati. Nah berhubung ra kiai ora dianggap tebar pesona. Ya beda. Tapi niku tenan pancen. Wong kula niku mulai cilik anak kiai, bapak kula niku riyen termasuk kiai kontroversial di daerahnya karena dekat sekali sama maling-maling. Termasuk dulu banyak temannya beliau yang akhirnya ditembak misterius itu. Itu dulu yang nobatkan tuh bapak. Ya karena itu tadi, karena tidak ada indikasi kebencian, kedengkian, mereka mau berproses tobat. Ya sampai mereka wasiat kanan gitu, wes aku tok jeng sing nglakoni iki sok ben seneng Kiai Nur Salim, wis ben mondok ning Kiai Nur Salim. Karena mereka zaman interaksi dengan kiai tidak ada kebencian, tidak ada cap, tidak ada stigma. Sama Nabi Muhammad juga gitu. Diam-diam kayak Abu Jahal, kayak Abu Thalib, kayak Abu Lahab, diam-diam begitu. Jadi Muhammad itu benar. Cuma kan ngerebut kekuasaan. Tidak apa-apa ke anak Muhammad itu banyak yang diam-diam wasiat anaknya supaya ikut. Itu pentingnya tidak melahirkan apa? Kebencian. Mulane Quran paling gede nek ana kebencian dimunculkan. Mulane sampai ana ayat qad badatil baghdha min afahihim. Wong kok nganti ngetokno kebencian wis parah. Mesti wa ma tukhfi suduruhum akbar. Nek raine wis ngetokno kebencian mesti wa ma tukhfi suduruhum akbar. Wah ning dadane wis dahsyat. Mulane cara cacak lain yang Jadi mulane termasuk ciri utama orang baik dari Quran wal kaziminal ghaib. Bisa mengendalikan emosi. Ya sudah. Tadi nak ketemu ya mau gawak gitu. Tak kuat, pakon itu gak kuat. Latihan jadi ulama, iya latihan jadi ulama. Ini tenan itu. Jadi kalau ini guyon tapi tenanan, gak ada sanad tenanan gak ada sanad. Dan saya yakin saya benar karena saya hanya baca dari riwayat-riwayat sahihah dan dikuatkan oleh ayat-ayat Quran. Yaitu tadi kayak anit tabi millata Ibrahim apa? Anit. Ternyata metode Ibrahim faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur. Akhirnya Nabi Muhammad mengikuti itu dan itu diikuti oleh ulama sedunia sampai ila yaumil qiyamah. Lah akhirnya lahirlah pula kayak jamaah tabligh, kayak ahli sunnah wal jamaah yang di Indonesia menjelma jadi NU Muhammadiyah. Muhammadiyah itu menurut keputusan Rabitatul Alam Islami masih Sunni, sampean jangan salah paham. Nggih to nggih, keputusan MUI masih apa? Sunni. Wis sing ra Sunni musaddiq belia edentun, paham? Kita beda mungkin ya, tapi masih Sunni. Bahkan Wahabi saja menurut keputusan Rabitatul Islam itu masih apa? Meskipun pola Sunninya beda. Ya beda itu kono duwe kene orang. Beda iku gampang. Senengane kok beda urusan ziarah. Beda sing bentuk liya ora kena to. Misale bedane kita mbek Wahabi kono duwe kene ra duwe. Senengane kok nanamno kebencian. Kono anti ziarah kene ziarah. Wong gawe beda sing keren rak kena. Pak, senengane kok ngungkit-ngungkit apa? Masalah. Lho. Oh, aman bedane urusan kuburan. Payah. Lah niku udah di ngendikane Nabi fa'arju an aku na aksarahum tabi'an. Ya.
Kula niku nate sampai sering mati kayak Nabi Musa. Mergo ngerasa salah. Ketangan-angan ya Nabi Musa ngutu Nabi Muhammad. Tapi kayak melo-melo niku kula bolak-balik ge melo. Iki kan Nabi Muhammad itu saking apikane wong. Diarani wa innaka la ala khuluqin azim. Mergo Nabi berakhlak. Sajane Nabi ku yo ngritik mbek manhaj sebelum beliau. Malah Nabi ngendikan kabeh nabi untuk jatah mukjizat. Lewat jatah mukjizat iku dekne diimani. Ma minal anbiya min nabiyyin illa qad utiya minal ayat ma misluhu amana alaihil basar. Jadi kabeh nabi untuk jatah mukjizat, sing lewat jatah mukjizat iku dekne diimani. Misalnya zaman Nabi Musa, gara-gara tongkat ajaibe wong wedi terus iman. Zaman Nabi Sulaiman gara-gara diakek Sulaiman ini wong tunduke ra karuan, termasuk manusa jin manuk gara-gara akek napa? Lah Nabi Muhammad ora duwe akek, ya ora duwe tongkat. Paham? Duwene mok Quran. Tapi Nabi aneh ngendikan justru mergo duweku Quran iku aku sampeyan duwe pengaruh paling akeh nganti dina kiamat. Mulane kula nak sering mati kayak Nabi Musa. Tapi ora krana hormat, krana ngrasa salah. Sering artinya ngrasa salah ngeten. Kula wingi ngaji teng Bojonegoro jamnya menten sami kula wingi teng kene. Nabi Musa ya kalah hebat ya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu ninggal Quran. Quran itu sebuah manhaj, sebuah sumber ya Nabiul Hikmah. Nggih, mata air hikmah. Misalnya wong frustasi, gento wong dolim, ijek dipanggil-panggil kuliah ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ora putus asa. Misalnya sing soleh wali supaya ora seneng donya, ora seneng gemerlape donya dinasihati kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Akhirnya mereka asik dengan Tuhan, asik dengan istighfar, asik dengan baca tasbih. Sing setengah-setengah kaya Ruhin Mustafa ya ana khitab nak umat apike ya nang apik, nak umat eleke nang istighfar. Wa yadruna fil hasanatis saya. Jadi makome iku ya umat ora umat. Ya ana metodene maksudnya wa'at bi sayyatal hasanatan apa? Tamkuha. Cara basane Quran wa yadrauna bil hasanatis lengkap. Sing gento ya ana metodene. Sing setengah-setengah ya ana metodene, sing saleh ya ana metodene. Akhirnya keunggulannya Quran saat Nabi wafat masih bisa dipakai. Masih bisa apa? Dipakai. Lah Nabi Musa rak mboten. Umpama Nabi Muhammad ninggal tongkat paling saiki ning museum kedelok-delokan. Lah iku mulai ngerasa dosa mek Nabi Musa. Long dia kaya ngenyek Nabi Musa, lha ada sesuatu. Memang pas urip biasa. Mergo segara diseblak jadi kering, diseblak meneh jadi Firaun tenggel. Pas urip pancen dasar. Tapi hanya sesaat Nabi Musa megang. Ora abadi ila yaumil kiamat. Umpama ijeo paling emosi. Nah Quran kan boten menjadi metode sebuah bangsa, menjadi satu karakter sebuah komunitas, menjadi sumber sebuah agama. Akhirnya Nabi wis wafat, Quran jalan terus. Paham ya? Yo ora delok-delokan ning museum, mergo dibawa ke hati mukmin masing-masing. Sing atine Ruhin berubah maret sabar. Nah ning atine aku wong alim wis mulang. Atine matur yo sabar ta ora? Ya lawan. Kumat-kumatan. Niku kula sadar tenan bahwa hadis ini hadis spesial. Makanya saya katakan hadis ini hadis favorit saya. Meskipun Nabi punya resiko besar. Resiko besarnya Nabi apa? Karena Nabi tidak punya mukjizat konstan, mukjizat sing instan. Nabi itu dianggap Nabi paling ramutu di era hidupnya beliau. Mergo Nabi Musa iso ditakuti Saharatu Fir'aun gara-gara tongkat. Sulaiman ditakuti manusia jin sampai kewan gara-gara akik. Mulane wong kiai-kiai nak darane akik napa? Sulaiman. Paham nggih? Sampai film-film barat ya kerajaan Solomon. Nabi Muhammad boten gadang dadi ora ono sing wedi. Sampai wong kafir Mekah nak ngenyek, mat dadi nabi mbok tongkat-tongkat to. Sampai ono laula utia mislama utia Musa mat dadi nabi udah tongkat-tongkat apa? Walaran. Walaran tenan Nabi Muhammad itu. Diusir yo keparat-parat kan terlunta-lunta apa? Wah Nabi Musa diusir, wah pangkate main. Lho iki tenan. Mulane kula nak nyolawati Nabi nangis tenan, ya Allah, betapa sabarnya Nabi Muhammad. Gara-gara kepengin marisi Quran dan bisa abadi,
beliau harus nanggung resiko saat hidupnya nggak ditakuti orang karena gak dia mukjizat sing instan. Nak Musa enak dek nih. Mulane dek dhewean mbek Nabi Harun mara kerajaan Firaun yang dikawal ribuan pengawal santai mentang-mentang dia tongkat. Tenang aja. Mara kerajaan. Nabi Muhammad ngadepi Abu Jahal lari. Sampai delek nih gua sur ditangisi Abu Bakar. Gua sur mboten gua sing mendelep koyo gua Selarong niku mboten. Gua sur iku gua ning Arab sing ngoten mung sithik tok. Mulane dari Abu Bakar lau absara ahaduhum ila qadamaihi la absarana. Umpama wong kafir delok sikile dhewe wae ketok. Mung guane gua transparan. Yo ora tenan. Gak duwe tongkat gak diake. Yang ngono saiki kiai itu seneng jimat. Iku ora ono sanate, paham. Iku sanate tok Nabi Musa, tok Nabi Sulaiman. Paham ya? Nak sanat tok Nabi Muhammad mau Quran. Paham ya? Ini tenan. Kula niku buaga. Dadi ulama Quran tak baga. Nggih puede. Mana kalau untuk bolak-balik ngomong mbek bojo kula mbek santai-santai. Ya, aku dikandani disantet wong dek kok maca donga santet iku ora bahaya. Ya biasa wae. Wes pundi, misalnya mati tenan ya aku maca Quran ida jajalhum la sa'suna sa'atau ada tadi. Lah pintu tapi aku wis mati muni, waduh, aku disantet mati. Wis mati nelong. Setelah aku mati panjen ajalku. Tuh, ya cara Quran la sa'suna sa'atau. Tapi kan berarti disantet Gus kalah. Wong ditabrak ya mati, kena HIV ya mati, liver jantung ya. Soal sebabnya mati macam-macam, tapi Quran duwe pakem, sebabnya macam-macam. Lah pokoke ida jajalhum. Aku ahlul Quran rangarang, ana disantet wong maca donga bareng. Ini biasa mau. Tapi aku yakin gak kedas, maksudnya yakin. Biasa, maksudnya yakin. Mesti malaikat dia mau pangeran. Ulama jarang kok pateni piye to karep. Ora mantap. Ya karepmu iku piye yo. Iku mantap. Saking khusnudzon kula teng pangeran. Dan itu sah ya. Artinya untuk hubungan seorang hamba mbek Allah napa? Sah. Sangat sah. Sing mamang malah sing rasa. Lho kowe wani didelok pangeran atimu muni, aku dilindungi ta ora? Pangeran ngurusi aku ta ora? Kowe wani di ati ngono. Kula pede. Kula nate niki kisah nyata. Nate kula nyaran ya, niku ten pinggir sareane bapak nang wit sukun ana dom ambek benang. Dorong desa ra santai. Tiang rame mergisake kula. Mesti pikirane tiang sing disandet Kiai Indo. Ibu-ibu rada-rada do cerita seputi Gus jenengan. Wong temasan mriku berarti boten mandi. Lu mau mandi nu akibate napa boten gadah akibat napa-napa. Paling banter kula mati. Niku mawon matine ora sebab santet. Nggih pancen wayahe napa? Mati. Apa susah sih kita Islam mulai cilik, iman mulai cilik sehingga urip Allah matine krana Allah. Iman kok dibulan-baleni niku piye? Mulai cilik kita dilatih inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati ku lillah. Ora li santet li sih. Mulane iki toko-toko kula wah cocok Gus gampang. Gak usah donga, gak usah ya ora. Ya, gak usah ya wis. Ben. Wong kula nate wong sampun pede kula. Wah pede banget. Mula nate ana kanca kula ora ngajar sing seneng dhisik. Jenengan wani Gus tak jajal tak wacana. Ayo wani aku, tapi kena mati. Aku ora bisa, ora ngarah pengiran menang nopo. Ora wani. Pengiran di perhitungan. Padha-padha mateni apa mateni kuda. Lah kok belum darani pengiran bodoh gak di perhitungan. Rawani kan ya. Wedi betul. Ayo istighfar. Mau amat juga dolanan. Lebih dolanan digo jajal-jajalan apa? Ayo gua pede tenan urusan. Gua pede tenan maksudnya entek pedene. Wow. Ya karena itu tadi kita ini hanya diwarisi Nabi Quran. Dan cara Quran pandang terhadap kematian, memandang kematian ya mena sholati wa nusuki wa mahyaya. Ya sudah itu pandangannya Nabi yang
Diwariskan ke kita pakai ila yaumil ya, ma ila yaumil liqa'illah kita pakai sampai ketemu Allah. Paham ya? Sampeyan kudu percaya kula. Wajib, maksudnya ini akidah, tidak boleh main-main. Paham itu orang dolanan hukum betul. Kalau kita sudah pakai dolanan hukum, kita sudah jauh dari iman. Mulane dari Nabi, lati ora tawalaha matawala faqata. Ora ono tiara, ora ono khayal, ora ono sihir. Sihir itu hanya diceritakan dalam konteks fakta, tapi tidak diceritakan Quran dalam konteks hakikat. Jadi Quran mau cerita sihir apa? Wa ya ta'lamuna ma yadurruhum wala yanfa'u. Sihir anane madarat ora manfaat. Tapi kemudian Quran dikai kata jeda, cara bahasa nahwu jenis jumlah muqtaridah. Jumlah muqtaridah ini Quran apa? Wa ma hum bidorri nabihi min ahadin illa bi'iznillah. Jadi Quran lucu, cerita sihir bahaya, tapi dikai jumlah muqtaridah. Jumlah muqtaridah ini yang kemudian menjadi akidah dasar, akidah pokok. Jumlah mutaridah rupanya apa? Wa ma hum bidori nabi min ahadin illa. Pada dasarnya semua itu tidak bahaya tanpa izin. Lah nek padha-padha ngono kan enak to. Kowe mati ditabrak ya krana Allah, mati perang ya krana Allah. Mati disihir ya krana Allah. Ya soal sebab macam-macam. Meneng sing kelaparan yo isen. Mati kok sebab apa? Kelaparan. Iku urusane gengsi gak apa-apa misalnya wedi mati apa? Apa? Kula niku mikir, sakniki kula tambah lama nggih, tambah lama penelitian itu tambah syukur. Kula sakniki tambah bangga mbek Nabi Muhammad. Lan padha-padha maca selawat sampean mbek kula menawa ganjarane beda. Mergo kula paham tenan. Kenapa? Lho nggih. Kenapa kita harus utang jasa sama Nabi Muhammad? Lho nggih, saiki sekarang Nabi Musa. Nabi Musa di era hidupnya memang enak. Mentang-mentang ditemani tongkat sakti. Enak, terhormat dia, musuhnya rawani. Bahkan Bani Israel sing jelas-jelas gento akhirnya raiman, hakikatnya raiman ibu-ibu iman. Mergo ora kuat ngadepi tongkate. Sinten Nabi? Nabi Muhammad loro kabeh ra andalan. Bodak yo melayu terlunta. Dipuana ya sempal untune. Padahal Nabi Musa damai. Duwe napa? Tongkat diganggu. Pertunjukan sihir tinggu ulane gede dhewe. Mata wong Nabi Musa sayang. Barang nek laut merah disublakno Firaun tenggelam. Penak main instan deh. Main apa? Instan. Jadi kok politikus dene. Pokoke kebutuhan sesaat. Bareng ning gone ora-ora teh. Ora ana panganan ya akhire kot anjalna alaikum mannan apa? Wasalam. Pokoke model instan. Wah akhire kaupe ra iman piye? Wong kok partai pengiran ngono dalam keadaan kelaparan atau ngono hujan mata Nabi Muhammad buatan kelaparan gua aja waktu tenang wah ini mati nanti kok biasa-biasa aja ya kalau aku ini kira di gue bingung tenang gak tawang wah ayah tapi justru itu kelebihannya Islam akhirnya awet Islam medhot dikawal mbek Nabi sing biasa-biasa. Wah, tironane gampang. Barat nak biasa tironane. Nah, akhirnya warise Nabi pirang-pirang jutaan miliaran. Mergo Nabi biasa-biasa. Dadi nirune. Karena misalnya niru Nabi Musa golek tongkat tok sak penggah. Paham nggih? Nah, niru Nabi Muhammad kan cukup nganggo Quran. Tuku 3.000 ngaji mbek Gus Bak gratis beres. Ora gampang. Nek jenenge nyuri dua bikumul ya ora gampang ra tau gak tongkat golekake para pengen. Dan itu yang akhirnya abadi ila yaumil qiyamah. Umpama Nabi Muhammad ninggal tekan mung delok-delokan ning museum. Mulane kula niku kadang mati kaya Nabi Musa mergo sepurane Nabi Musa wong aku gelem ra gelem kudu ngelem partaiku rupane Nabi Muhammad. Tapi Nabi ku karena husnul khuluq oleh nerangno ora kaya aku. Oleh nerangno ya mok ngene iki tok kabeh nabi di jasa mukjizat sing dadekno wong-wong gelem iman gelem tun. Aku ora duwe dari Muhammad. Aku ora duwe. Mau aku duwe Quran, tapi dengan Quran ini aku berharap justru abadi pengikutku sampai dino. Dan itu nyata. Coba berapa juta umat Islam yang menjadi tetap Islam karena satu konsep Islam.
Misalnya banyak sekarang orang jadi lonte. Kenapa tetap Islam tidak kecewa Islam? Karena dia tidak pernah janggal dengan Islam. Dia lonte, tetap lonte. Tapi dia tidak pernah janggal dengan Islam. Misalnya ketemu Kiai Do, nah iso ya tobat menitunya sepi. Itu metode yang diterapkan Quran. Karena tidak mungkin ada kiai pakai metode ini. Timbang kita tetap lonte, ada kafir aja. Tidak akan. Lu andekan metode itu yang dipakai, sadunya kafir-kafir. Ono lonte ke kafir itu dibagi dilingi sini Islam. Ono maling kowe. Kristen ae dibagi sini tutup Islam sama takdir. Loh, kita ngaji itu tenan. Tapi gara-gara metode orang yang nakal kontobat diajak kembali ke jalan yang maka gendo-gendo ini tetap Islam. Dan tetap di hati mereka ingin tahu itu betapa pokok dari manhajul Islam itu akan ada ila yaumil. Terima kasih karena sudah menyaksikan channel ini, channel Putro Jawa Jos. Jangan lupa komen-komen, kemudian subscribe dan juga share. Dan semoga Anda yang sudah menyaksikan channel ini, semoga semuanya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, itu saja kami ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.